¿Qué tal, gente? ¿Cómo están? Espero que muy bien. El día de hoy he decidido recopilar unos cuantos mods del grandioso juego Red Dead Redemption 2 para su PC y celular. Cabe destacar que lamentablemente para celular solo son 3 mods los que hay, en comparación a los de PC, pero no por eso significa que valga menos. Pero bueno, no me enrollo más y vayamos directo a ver los mods. Bien, pues lo primero que encontrarán en el mod son las skins de los personajes principales del Red Dead 1 y 2, me refiero a Arthur Morgan y a John Marston. La primera skin es la de John del Red Dead 2, y a decir verdad tiene buen nivel de detalle la skin y me gusta cómo combina y resalta en esta parte del mapa. La segunda skin es la misma, solo que ahora es John del Red Dead 1, viviendo de cerca esta skin, podemos apreciar que casi parece como si hubieran portado la skin original del juego hacia el GTA San Andreas, se ve de puta madre y no me lo pueden negar. Y por supuesto que no podía faltar la skin de Arthur Morgan, y de igual forma con las anteriores skins, esta también tiene muy buena calidad y detalle, cosa que se agradece, porque estar jugando al GTA más, aparte con una skin de calidad, suma puntos a tu experiencia de juego. Esas fueron las skins, si gustas agregar más, adelante, solo busca el personaje que quieras y probablemente te aparezca. Ahora pasemos a las armas, justo ahora estarán viendo en cámara rápida todas las skins de armas que les incluye este mod, en total son 6 las que se modifican, la pistola normal, la Desert Eagle, el rifle normal, la escopeta de bombeo, la escopeta recortada y el rifle de francotirador, me hubiera gustado que sean más las armas que incluye, pero tiene sentido que solo sean esas, ya que en el viejo oeste en el que están basados los Red Dead, no habían armas como la minigun o una M4XDDDD. Como vieron al inicio del video, otro buen mod que incluye en este pack, es el mapa e iconos del Red Dead. La verdad que los que hicieron este mod se la sacaron, porque estoy flipando con lo bien hecho que está, tanto iconos como la tipografía de los lugares en el mapa, son las del Red Dead 2, y de verdad que creo que este mapa es de los mejores que hay. El siguiente mod hará más parecido su GTA al Red Dead. Para activarlo presionan las letras Tab más K, y a su lado verán al caballo, para subirse a él presionan la letra F, y los demás controles son los mismos que en un auto. Guaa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 
En fin amigos, espero que este video haya sido de su total agrado, ya saben que si el video les sirvió o les gustó no duden en indicarlo y suscribirse para que no se pierdan ningún video nuevo, tampoco olviden activar la campana de notificaciones, ya que últimamente YouTube anda medio raro y no avisa de videos nuevos. En fin, gracias por ver el video, nos vemos en la próxima.